Osian Dafydd Richards ydi enillydd Gwobr Myfyriwr Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru a Harper Cymry. Fe fydd pobl Llangadog wrth I boddau llongyfarchiadau mawr I ti. Diolch fawr iawn. Diolch. Beth mae'r wobr yma'n ei olygu a beth oedd rhaid ti wneud mwyn cael y wobr yma? Mae'r wobr yn meddwl lot fawr I fi. Mae fe'n tynnu mewn y 4 mlynedd diwetha. Dwi wedi gweithio'n galed ar gyfer y gradd dwi wedi cael den. Mae'n anrhydedd fawr hefyd achos mae fe'n glwm ar sioe. Fi wedi mynychu'r sioe ers o'n i'n plentyn fach gyda'r teulu. A mae gyd o fe gyda'i gilydd yn meddwl lot I wneud. A mae'r wobr yma'n cyfuno'r gwaith academaidd os dwi'n deall yn iawn. Ond mae'r elfen bersonol hefyd a'r hyn ti wedi wneud yn gymdeithasol fel petai yn bwysig hefyd, yn dydi o? Ydy, ymunes I a Harper Cymry, amser ymunes I a Harper Adams yn 2021. Ti eisiau esbonio beth yw'r gwahaniaeth rhwng Harper Adams ydy'r coleg, ynddo? Ie. A wedyn Harper Cymry? Harper Cymry yw fel mudiad mewn I fewn y prifysgol. So Harper Adams yw'r coleg ei hunan, a wedyn mae Harper Cymry yw grŵp o bobl Cymraeg sydd wedi ymuno gyda'i gilydd I wneud mudiad a ni'n cwrdd am bob dydd Llun neu am yn ail dydd Llun I wneud gweithfaregau gyda'i'n gilydd trwy gyfrwng y Cymraeg, felly Mae'n ddiwedd cyfnod I ti rwan mewn gwirionedd, yn dydi? Chwerw felys am hynny, ti wedi cael amser da? Ydw, heb os nag o'n I bai. Fi wedi joio mas draw yn Harper Adams. Coleg, bydde fi'n recommendo I pawb sy'n meddwl mynd I coleg. Be ti wedi gael o'r profiad? Fe ti wedi rhoi mewn brawddeg neu ddwy? Mae'n anodd I roi mewn brawddeg achos fi wedi cael gymryd mas o'r coleg. Is I i'r coleg yn eitha Sioe a fi wedi cael cyfle I siarad o bobl o gwahanol cefndiroedd, gallu plethu mewn I siarad yn gael sgwrs gyda nhw. Ond fi wedi cael cyfleoedd enfawr. Y peth nes I joio fwyaf allan o'r coleg yw'r flwyddyn mas yn diwydiant, achos y ffordd mae'n gweithio'n Harper yw chi mewn blwyddyn cynta, mewn blwyddyn ail, a wedyn chi mas yn diwydiant yn y trydydd blwyddyn. Lle es ti te? Es I Gwobr Richards, a oedd e'n bendigedig. Mae fe'n canolbwyntio ar gwartheg deri rhan fwyaf. Fi o'n nghefndir deri fy hunan yn ôl yn Llangadog, ac felly roedd e'n dod yn agos at y calan bod fi'n mynd I rywun oedd yn canolbwyntio ar gwartheg deri, a fi ffili dweud mwy oedd Gwilym yn arbennig I fi. Fe oedd wedi hala fi, wedi rhoi cyfle I fi lawr ar arwerthu, felly, Felly o'r bachgen swil mae rwan, I fyd yr arwerthwr nesaf? Falle, gobeithio ni. Fi wedi cael swydd gyda Greenslade Taylor Hunt yn Briste, yn Redhill, a wedyn maen nhw wedi gofyn I fi hefyd gweithio yn y mart wedyn gobeithio gwthio mewn I arwerthu. Wel, pob dymuniad da I ti. Diolch fawr iawn. Fe fydd na ddathlu dwi'n meddwl heno? Trial. A hon I ti fynd adran saff. Osian llongyfarchiadau calonog. Diolch fawr iawn. Croeso. Diolch.